Изӕры хуыздӕр арфӕтимӕ та ӕмбӕлӕм ацы студийы эфиры изӕры рад мӕ йӕ амонӕг ыз Къутӕрты Айдӕ. Абон дзурдзыстӕм нӕ цардыл комкоммӕ чи ахады, ахӕм ахсджиаг фарстатыл. Ӕрдзон газӕй хъуамӕ алчидӕр раст пайда кӕнын зона. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг къаддӕр нӕ кӕнынц, ӕрдзон газы аххосӕй адӕм хъыгдард кӕй ӕййафынц, уыцы цаутӕ. Ӕрвылаз дӕр нӕ бӕстӕйы фыдбылызы амӕттӕгтӕ свӕййынц цалдӕр дӕсгай адӕймӕгтӕ. Уыимӕ специалисттӕ зӕгъынц, кӕд ӕмӕ раздӕр уыцы цаутӕ фылдӕр хъӕуты, фылдӕр ома хъӕуты уыдысты, уӕд ныр газы аххосӕй амӕлынц горӕтты дӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн, знон Цхинвал цы фыдбылыз ӕрцыди, уый. Ӕрдзон газӕй фӕхуыдыг сты ӕхсӕз адӕймаджы. Ахъуыды кӕнут, Хуссар Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хъармгӕнӕн системӕ раст нӕ куыста. Нӕ республикӕйы дӕр ахӕм цаутӕ гыццыл не сты. Уӕдӕ нӕхи куыд хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм, стӕй фыдбылыз не руадзыны тыххӕй цавӕр профилактикон мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Уый у Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъаирты Зауримӕ. Дӕ изӕр хорз. Бузныг, Зауырбег, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕдӕ куыд фехъуыстай дӕхӕдӕг рдӕбон, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕг тынг бирӕ алыхуызон ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыди, уыйадыл ӕрдзон газимӕ баст сты. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма мын, цӕй аххосӕй цӕуынц уыцы цаутӕ? Изӕрхуарз, фиццагдӕр зӕгъдзӕн ма фарӕ уӕхӕн цаутӕ нӕбал адтӕй ӕхсӕз, ӕма фарӕ анзи ӕхсӕз адӕймаги ечи гъуддагӕй базарӕн ӕнцӕ ба ма фидбилиз ӕрцудӕй ма адӕн фӕззиан ӕнцӕ куд фӕдзонцӕ, уотӕ. Фиццагдӕр ӕй адӕн адӕймагӕн йӕхе фуд. Ӕхе фуд ба уой медӕги ма нӕ багъӕуай кӕнунцӕ сӕхе, уазӕлттӕ ку рбалӕууй, уӕд адӕм райдайунцӕ пайда кӕнун пецтӕй. Ма уонӕй пайда кӕнуни размӕ ба гъӕуй и пец ӕрсӕмӕ кӕсун фӕгъгъӕуй. Любой гъуддагмӕ дӕр фӕгъгъӕуй ӕркӕсун, е уавӕр чи уавӕр ӕй, уомӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба еуӕхӕн фидбилизтӕ ӕрцӕуй махӕн нӕ Минстради косгутӕ, гази косгути хӕццӕ еумӕйагӕй зелунцӕ адӕн кӕми цӕрунцӕ гъӕутӕбӕл, горӕти районтӕбӕл. Ма адӕнӕн дзорунцӕ, ӕвдесунцӕ син раст куд кӕнгӕ уой, фал уӕддӕр адӕймагӕн йӕ конд уотӕ ма кадӕр байгъосуй, кадӕр нӕ байгъосуй, ма ечи гъуддаги уомӕ гӕсгӕ ба уӕдта ӕрцӕунцӕ ечи фидбилизтӕ. Ачазнабал уӕхӕн цаутӕ нӕма адтӕй, фал уӕддӕр нӕ косгутӕ, куд загътон, нӕ Минстради косгутӕ, нӕ управлений косгутӕ еумӕйагӕй гази служби косгути хӕццӕ кӕнӕн ечи куст. Мӕн фӕндуй зӕгъун ма уазӕлттӕ ку рбалӕууй, уӕд фиццагдӕр фӕгъгъӕуй нӕ пецтӕ ка нцӕ, уони уавӕрмӕ ӕркӕсун. Уой туххӕн ӕма кӕмӕндӕрти раги конд ӕрцудӕнцӕ, ма сӕмӕ уӕд куд сӕ кодтонцӕ ма чи адтӕй, е бӕрӕг нӕй нуртӕккӕ. Удта, ӕвӕдзи, и гази хъаурӕ дӕр уӕд минкъийдӕр адтӕй. Нуртӕккӕ ба уазалти газ фӕнниллӕгдӕр уидта бабӕй рӕстӕг фӕгъгъӕрдӕр уидта и гази фӕббӕрзонддӕр уй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба удта рауай ма адӕймаг фенодуй ма уӕхуӕдтӕ зонетӕ цуан фидбилизтӕ ӕрцӕуй. Хъӕбӕр арӕх фӕууй ма сувӕллӕнттӕ базарӕнцӕ мӕнӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, уотӕ нӕ ӕнсувӕртӕмӕ дӕр еуӕхӕн гъуддаг рауадӕй ма ӕз ӕхсӕз адӕймаги уотӕ фенодӕнцӕ ечи гъуддагӕй. Ӕмӕ уыйадыл Зауырбег нӕхи куыд хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм ахӕм цаутӕй? Герман ӕрдӕбон загътай, зӕгъгӕ, дам, хъуамӕ мӕнӕ уазалтӕ куы ӕрхӕццӕ уой, уӕд фенын хъӕуы, хъуамӕ фенӕм, цавӕр уавӕры сты мӕнӕ хъармгӕнӕн системӕ. Уыйадыл, гъер зӕгъӕм, мӕн ӕрдӕбон дӕр куыд загътон, афтӕмӕй Цхинвал ахӕм цау ӕрцыди, ӕмӕ ӕхсӕз адӕймаджы фӕхуыдыг сты. Уый цӕй тыххӕй уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ системӕ раст кӕй нӕ куыста, уый тыххӕй, нӕ? Е, куд загътон, уотӕ уонӕмӕ фӕгъгъӕуй ӕркӕсун. Фиццагдӕр бандзаруни размӕ ес уӕхӕн адӕн, кайбӕл исахур кодта, кай зонуй раст гъӕуама куд коса. Ма Бандзаруни размӕ бал фӕгъгъӕуй адӕймагӕн е ӕхебӕл ечи гъуддаг ӕхебӕл ӕма йӕ хӕдзари гъӕуама йӕ гъаргӕнӕн пецтӕмӕ ӕхуӕдӕг гъӕуама фӕккӕса. Неке имӕ ӕрбацӕудзӕй гъӕунгӕ ӕма ин уотӕ неке зӕгъдзӕй: «Авай дӕ пецтӕн дӕ пецмӕ дин ӕркӕсон». Фал уӕхӕн ахургонд адӕн ес, гӕгъӕди дӕр кӕмӕ ес ӕма уӕхӕн барӕ лӕвӕрд кӕмӕ ес, ма уони бони ӕркӕсун, ма дин зӕгъдзӕнцӕ: дӕ пец раст кондӕй, кенӕдта гъӕуй ести си баййевун, ӕма цӕмӕй фидбилиз ма ӕрцӕуа. Уӕхӕн ма мӕнӕ махӕн нӕ Минстради косгутӕ гази служби косгути хӕццӕ ку фӕццӕунцӕ рейдовый мероприятия схонджан еумӕйагӕй, уӕд ечи рейдовый мероприятия сӕ фулдӕр гъуддаг ефой ма адӕнӕн базонун кӕнун, адӕнӕн балӕдӕрун кӕнун, куд кӕнгӕй, куд раст кӕнгӕй ӕма чи кӕнгӕй уӕхӕн гъуддаги, цӕмӕй мӕнӕуӕхӕн фидбилизтӕ ма цуа, фал ма еума хатт зӕгъдзӕн нӕуӕгӕй, махӕй бӕргӕ байамонӕн. Еумӕйагӕй гази службити косгути хӕццӕ хъӕбӕр берӕ рейдтӕ кӕнӕн алли бон дӕр на аст райони ӕнцӕ нӕ республики, алли райони дӕр нес косгутӕ ма ӕгас районти дӕр кӕнунцӕ, айдагъ горӕти нӕ цӕуй ечи гъуддагбӕл куст, фал ӕгас Иристони дӕр кӕнӕн ечи куст. Ма еума хатт ма зӕгъдзӕн, идарддӕр ба адӕймагӕн йӕхецӕй гӕнгӕй. Байамонӕн, фӕдзӕгъӕн, удта алкӕддӕр фӕдзӕгъӕн, ести ку нӕ уайа, уӕд уӕ бон алкӕддӕр мах министрадӕмӕ ӕрбадзорун, уӕхе бахатун, ма махӕй гӕнгӕ чи уа, фӕййанхос кӕнджан, байамонджан еума хатт дӕр ма, кӕд ӕма кудӕм ӕрбацӕунцӕ ма иннӕ ку бамонцӕ, фӕууй ма адӕймаг чидӕр раст нӕбал дӕрдтӕй, уӕддӕр бадзорджан. Кӕнгӕ ба чи ӕй ма тохонатӕ дӕр фӕууй ма уже сӕ куст раст нӕбал фӕууй. Ма уомӕ гӕсгӕ куд зӕгъун, ес уӕхӕн адӕн, ка сӕмӕ ӕркӕсдзӕй, ка сӕ исраст кӕндзӕй, ма уомӕ гӕсгӕ ба адӕн гъӕуама ома сӕхе ечи гъуддагбӕл сӕ къох ма къоронцӕ, фал куд хуӕздӕрӕй, куд растдӕрӕй, цӕмӕй фидбилиз ма цӕуа, ма ма тӕккӕ фуддӕр ба ечи гъуддагӕй ма сувӕллӕнттӕ ку базӕран унцӕ, сувӕллӕнттӕ си ку бахаунцӕ уӕхӕн гъуддагимӕ, сувӕллӕнттӕ ку байнодунцӕ, е ба алцӕмӕй дӕр фуддӕр ӕй ечи гъуддаг. Ма уомӕ гӕсгӕ ба. Ма уыйадыл профилактикон мадзӕлттӕ та ӕз иу хатт фаг уыдзӕн кӕнын ӕви арӕхдӕр хъӕуы? Махӕн нӕ профилактикон мероприятитӕ райдайунцӕ зумӕг куддӕр райдайуй, еутӕ райдайӕн ӕма ӕгас зумӕг раст зӕгъгӕй ма куддӕр ӕрбауазалтӕ уй, ес нӕмӕ сезонный операцитӕ ӕма еци сезонный операцийӕн дӕр не срӕстӕг, то есть райдайунӕн ма хечи рӕстӕг кӕддӕрӕй кӕдмӕ цӕуечи сезонный операци уӕд ма на косгутӕ ечи куст кӕнунцӕ ма ку зӕгъун хъӕбӕр берӕ адӕн нӕбал дӕр уомӕй уӕлдай ба ма телевидений дӕр ибӕл радзорӕн хабар арӕх айдагъ мӕхуӕдӕг а фӕстаг ӕртӕ мӕйемӕ адтӕн ӕртӕ хатти хеч темӕбӕл дзурдтан уой уӕлдай ба газеттӕмӕ дӕр рарветӕн информаци, цӕмӕй адӕн бакӕсонцӕ радиотӕ, интернети алкӕми дӕр ибӕл дзорӕн, цӕмӕй куд фулдӕр адӕнӕй базононцӕ, скъолати ибӕл дзорӕн, сувӕллӕнттӕ кӕми ахур кӕнунцӕ, на Минстради косгутӕ скъолатӕмӕ цӕунцӕ, гъӕуӕмбурдтӕ кӕнунцӕ. Алли хузи дӕр ибӕл дзорӕн, фал ма еума хатт зӕгъдзӕн алли адӕймагӕн дӕр е ӕхецӕй гӕнгӕй. Махӕй уотӕ нӕ кӕнӕн ма мӕнӕ гъӕуама уӕ пец раст коса ӕма зонетӕ. Айдагъ уотӕ нӕ кӕнӕн, фал амонгӕ дӕр ӕма бакӕнӕн, кумӕ бацӕуайтӕ, кумӕ бадзорайтӕ, удта нӕ рейдовый мероприятия ку фӕуунцӕ, уӕд ма уӕд уой размӕ бацӕттӕ кӕнӕн гӕгъӕди, кӕцибӕл фӕууй финст, чи ӕма куд ӕма раст кӕнгӕй печи ку бандзарай, уӕд минкъий исмаг ку балӕдӕрай кенӕ ӕндӕр ести, уӕд е цӕй фӕдбӕл ӕй, ма уӕд чигӕнгӕй кумӕ дзоргӕй, ма куд растдаргӕй. Уӕхӕн гӕгъӕдитӕ дӕр бацӕттӕ кӕнӕн хъӕбӕр берӕ сӕ иуарӕн, фал ку зӕгъун, адӕн кӕмидӕр куддӕр сӕртимӕ Нӕ бакӕсунцӕ, райгӕлдзунцӕ, кенӕ ӕрбацӕунцӕ ма ӕвӕджиау кедӕр уод фӕдздзо. Ӕз мӕнбӕл не рцӕудзӕй ечи гъуддаг ма ӕй, ӕз ӕй нӕ кӕнун, ӕз имӕ не гъосун. Мах ба еума хатт Чи зоны, кӕуыл ӕрцӕуы. О, мах ба еума хатт ма зӕгъдзӕн, ой тухӕн ӕй нӕ кӕнӕн, ма нин ӕндӕр кустаг нӕййес, фал махӕн нӕ Минстраде куст фиццагдӕр е ма адӕм багъӕуай кӕнун. Уотӕ нӕмӕ адӕймаг по фидбилиз ку рцӕуа, уӕд ӕрбацумайӕн фӕййанхос кӕна, фал фиццагдӕр махӕн нӕ кустой медӕги ӕма адӕймаги фидбилизӕй багъӕуай кӕнун. Фидбилиз ба адӕймагыл адӕймагбӕл берӕ хатти уой тухӕн ӕрцӕуй, ӕма ин нӕ фӕззонуй куд раст даргӕ йӕхе, куд растгӕнгӕ ма ку нӕ зона, удта бауадзуй ма ести фидбилиз ӕрхӕссуй. Ма дин зон еуой тухӕн ба ибӕл мах хъӕбӕр архайӕн ма анхоснин кӕнунцӕ гъуддаги газе служби косгутӕ дӕр, МВД-й косгутӕ дӕр фӕууй нӕ хӕццӕ. Ӕмӕ хер зӕгъӕм, мӕнӕ рдӕбон дӕхӕдӕг дӕр куыд бафиппайдтай, афтӕмӕй, ома, сымаг дӕм куы бамбарай газы, нӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ, уӕд фыццаг адӕймаг цы фӕкусы, ӕгӕр куы фӕуа, уыцы сымаг ӕгӕр куы цӕуа, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъуамӕ рудзгуыты дуртӕ байгом кӕна, нӕ уый йын баххуыс кӕндзӕни? Фиццагидӕр адӕймаг ку балдӕра гази смаг, уӕд махӕй зӕгъгӕ дӕр фӕккӕнӕн финститӕ дӕр уотӕ. Фиццагидӕр гази смаг ку балдӕрай, уӕд кӕд гӕнӕн ма ес, уӕд не хуссун кӕнун гъӕуй пец, цӕмӕй мабал цӕфса, идарддӕр мабал цӕуа еци смаг. Идарддӕр уой фӕсте къӕрӕзгитӕ дуӕрттӕ райгон кӕнун, е дӕр ечи гъуддаг дӕр гъӕуй, удта радзорун фӕгъгъӕуй алкӕддӕр гази службӕмӕ, цӕмӕй ӕрбацӕуонцӕ етӕ, уой туххӕн ӕма ечи адӕн зонунцӕ, уонӕмӕ есгӕ гъӕди кӕми цӕхуӕн лини цӕуй, алчидӕр етӕ фӕззонунцӕ, ма фӕгъгъӕуй бадзорун уордӕмӕ. Уомӕй уӕлдай ба ма адӕймаги кулдӕр ӕма мӕнӕ и гази смагмӕ чидӕр мӕхе лӕгъуз хатун, уой туххӕн ба ма фӕгъгъӕуй бадзорун дохтирмӕ дӕр ӕркӕсун фӕгъгъӕуй туххӕн ма алли хатт уотӕ рауайдзӕй ма нуртӕккӕ уотӕ лӕгъуздӕр ӕхе нӕ хатуй, фал уой фӕсте ба балӕгъуз уодзӕй, ма фидбилиз ӕрцӕудзӕй. Уомӕ гӕсгӕ ба берӕ адӕм ба куд бакӕнунцӕ, балдӕрдтӕй смаг, нихуссун кодтай пец, цӕй фӕдбӕл адтӕй еци смаг, е не сбӕрӕг ӕй. Рӕстӕг раздӕй къӕрӕзгитӕ райгон кодтонцӕ исмаг рандӕй, нӕуӕгӕй бабӕй бандзарстонцӕ ечи пецмӕ. Ма е ба еу хатт рацӕудзӕй, дуккаг хатт рацӕудзӕй, ну ӕртиккаг хатт ба рауайдзӕй ма нӕбал ӕй балдӕрдзӕнӕ. Ӕхсӕвӕ дӕр фӕууй хъӕбӕр берӕ, фулдӕр хӕттити еутӕ рауайа, ма адӕймаг ӕхсӕвӕ не хуссуй, сӕумӕ ба нӕбал ӕригъал унцӕ, уой туххӕй ма фӕууолӕфтӕнцӕ ечи смагмӕ ма фидбилиз ӕрцудӕй. Уыйадыл ма мӕнӕ пецыл цыдӕр, зӕгъӕм, донывӕрд дӕр куы ӕмӕ афтӕмӕй куы скӕлы, уӕддӕр ахуыссы газ, нӕ? Уый дӕр уымӕ хауы мӕнмӕ гӕсгӕ. Уыдон иууылдӕр. Е дӕр уотӕ еу рацӕрӕс ма пецбӕл фӕуунцӕ. Ну, е раздӕриккон пецтӕ уотӕ адтӕй, зӕронд пецтӕ уотӕ адтӕй, ма нуртӕккӕ уже цардӕй евгӕцуй ма уотӕ ку скӕла, уӕд ниххуссуй ма газ дӕр нӕбал цуй. Фал уой фӕдбӕл ефстагмӕ адтӕй уӕхӕн цау ӕма адӕймаг уой фудӕй фенодӕй. Фулдӕр фӕуунцӕ мӕнӕ именно гъар кӕнӕн пецтӕ ка нцӕ, уой фудӕй фӕуунцӕ. Гъар кӕнӕн пецтӕ ба отопление ке хӕдзари нӕ уа, фулдӕр зӕронд хӕдзӕрттӕ нцӕ етӕ. Трубатӕ кӕми нӕ уа, фал мӕнӕ именно зӕронд гъар кӕнӕн пецтӕ кӕми ес тохонати хӕццӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ фӕдзӕгъӕн мах фулдӕр ечи рауӕнтӕбӕл зелӕн, уӕхӕн хӕдзӕрттӕ кӕми ес, фулдӕр махӕн нӕ куст очердӕмӕ хаттӕй, уӕхӕн, уӕхӕн хӕдзӕрттӕ кӕми ес, ма уонӕн амонӕн, ечи адӕнӕн амонӕн, ӕма пецӕй пайда кӕнуни размӕ мӕнӕухан куд зӕгъй, последовательность ес, ма ечи гъуддӕгтӕ уӕ къох сӕбӕл ма къуретӕ, фал ечи гъуддӕгтӕ фӕгъгъӕуй искӕнун. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуӕздӕрӕй бонӕрдӕг уобӕл байсафа, ечи гъуддагбӕл исраст кӕнӕ ечи гъуддаг ма уой фӕсте ба ӕнӕмастӕй дӕхуӕдӕг дӕр ӕнӕфидбилизӕй уодзӕнӕ. Уыйадыл дӕхӕдӕг дӕр раст загътай, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр бадзурын хъӕуы сымахмӕ, цӕмӕй баххуыс кӕнат, уымӕн ӕмӕ адӕймаг уӕддӕр йӕхӕдӕг уыйас нӕ зондзӕни, охи кучитӕ куыд скӕной, афтӕ. Уомӕ гӕсгӕ фӕдзӕгъӕн мах нӕ кустдӕр еумӕйаг гази косгути хӕццӕ уой туххӕн фӕууй, ӕма цӕмӕй адӕн зононцӕ, кумӕ дзоргӕй. Ӕндӕр бафоймӕ ну, кумӕ радзорон, нӕ фӕззонунцӕ ма цалдӕнмӕ рауа-бауа фӕккӕунцӕ рӕстӕг фесафунцӕ, уотмӕ дӕр уотӕ рауайдзӕй ма фидбилиз ӕрцӕудзӕй. Уомӕ гӕсгӕ еумӕйагӕй фӕккӕнӕ кустмӕ. Ести балдӕрдтайтӕ, ескӕми фегъустайтӕ фидбилиз ӕрцудӕй, мӕнӕ ес мах, ес багажи служби косгутӕ ма ӕрбадзоретӕ алкӕддӕр цӕттӕйӕн мах байанхос кӕнун адӕнӕн. Бузныг, стыр бузныг, Зарбег, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕхсызгон нын у. Ӕмӕ уыйадыл нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымах дӕр ӕй бамбӕрстаиккат, цавӕр профилактикон мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, уый. Мах та фембӕлдыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕрӕджы куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй стыр ӕргом здӕхт ӕрцӕудзӕн культурӕмӕ. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны музейтӕ ӕмӕ библиотекӕты рӕзтыл райдайдзысты кусын. Ома дзы тагъд рӕстӕджы фӕзындзысты ног чингуытӕ, хъӕуты цы библиотекӕтӕ ис, уыдон та ифтонггонд ӕрцӕудзысты ног технологон мадзӕлттӕй. Фидӕны ивддзинӕдты тыххӕй, стӕй библиотекӕты ахадындзинадыл мах абон аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон сты Михайловская библиотекӕйы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Эльвира, Алагиры районы музейон равдыстадон комплексы директор Черчесты Фатимӕ ӕмӕ Алагиры районы библиотекӕйы сӕргълӕууӕг Магкӕты Тамара. Уой зӕр хорз, стыр бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Уӕдӕ, куыд загътон, афтӕмӕй цы пресс-конференци арӕзт ӕрцыди, уыцы конференцийӕ бамбӕрстам уый, ӕмӕ цӕгӕйдӕр культурӕмӕ стыр здӕхт кӕй уыдзӕни, уый уыйадыл ма сӕйрагдӕр библиотекӕтӕм ӕмӕ музейтӕм. Ӕмӕ хорз уаид, куы аныхас кӕниккам, уӕд кӕд гӕнӕн ис, Тамара, дӕ хорзӕхӕй дӕуӕй уар райдайӕм. Библиотекӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕн у мӕнӕ дзӕнӕты хуызӕн. Уымӕн ӕмӕ цӕуынц ӕм, бирӕтӕ йӕ уарзынц. Ӕцӕгӕйдӕр, сабыр, дӕхӕдӕг бадыс, кӕсыс, кӕд дӕ фӕнды, уӕд чиныг райстай ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕуынц ма ныртӕккӕ библиотекӕтӕм, мӕнӕ раздӕр куыд уыд, афтӕ. Цӕуынц, фӕлӕ Уыцы аз ацы низ чи у, уый бахъыгдардта тынг адӕмы ӕмӕ тӕрсгӕ дӕр кодтой, мах дӕр уыдыстӕм самоизоляцийы, ӕртӕмӕй нӕ куыстам, фӕлӕ йе рбайдыдтой цӕуын сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ, студенттӕ, пенсионертӕ, уыдон цин кодтой, Еруже цӕуын ис, цӕуыны бар ис, чингуытӕ исын ис, фӕрсгӕ нӕ кодтой уынджы, кӕд байдайдзыстӕм кусын, куыд кусдзыстут, ӕмӕ чингуытӕ нӕ хъӕуы райсын. Ну, нӕхӕдӕг дӕр иу азыдыстӕм, ахастам-иу пенсионертӕн чингуытӕ. Тыхӕй мӕ тӕрсгӕ кодтой цӕуынмӕ. Алчидӕр ӕй зонут, ацы низ тынг бахъыгдардта. Мах куыст дӕр тынг, тынг фӕндтӕ нӕм уыди. Уыцы аз цӕмӕй бирӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ нӕ сӕ скодтам ӕмӕ сӕ ацы аз хъуамӕ скӕнӕм. Михайловская та куыд у хъуыддаг, цӕуынц библиотекӕтӕм? Раст зӕгъгӕ, раздӕр куыд цыдысты библиотекӕтӕм чиныгкӕсджытӕ, ныртӕккӕ афтӕ нал цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ цард цӕуы размӕ. Ныртӕккӕ алкӕй хӕдзары дӕр ис интернет, компьютер ӕмӕ мах районы хъӕууон библиотекӕтӕй алкӕмӕ дӕр ис интернет дӕр, компьютер дӕр ӕмӕ сӕ куыст цӕуы размӕ. Цӕуынц чиныгкӕсджытӕ библиотекӕмӕ, скъоладзаутӕ, хистӕр фӕлтӕры адӕм, пенсионертӕ. Германмӕ ис ахӕм пенсионертӕ, кӕцытӕ кӕсынц чингуытӕ ӕрмӕстдӕр сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Скъоладзаутӕ дӕр дзӕбӕх цӕуынц. Арӕх скӕнын байдайӕм литературон изӕртӕ ӕмӕ дзы фӕархайынц нӕ чиныгкӕсджытӕ дӕр ӕмӕ не скъоладзаутӕ дӕр. Тынг аив бакӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕхи бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ зарджытӕй дӕр, кафынӕй дӕр тынг рӕсугъд равдисынц сӕхи. Ӕмӕ уыйадыл бӕргӕ хорз алыхуызон мадзӕлттӕ дӕр уым кӕй цӕуы, уый тыххӕй Алагир дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕнд кӕнут ныр, дӕ бон куыд загътай, афтӕмӕй. Ӕмӕ уыйадыл мӕнӕ цы ногдзинӕдтӕ нӕм уыдзӕни, ома ног мадзӕлттӕ, ног технологитӕ, уыйадыл ма ног чингуытӕ, уыдон аивдзысты хъуыддаг хорзырдӕм? Аивдзысты хуыздӕр, хуыздӕр уыдзӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ хъуыды кӕнут афтӕ? Ну, библиотекӕ цы у, алчидӕр зоны. Чи касти ӕмӕ чи цӕуы библиотекӕмӕ, уыдонӕй зонынц. Библиотекӕ хӕссы рухс ӕмӕ зондзинӕдтӕ, нӕ? Афтӕ нӕу? Первый къласӕй скъоламӕ куы бацӕуай, уӕддӕр ӕнӕ библиотекӕйы никуыдӕй и цӕрӕн. Цард аивта алкӕмӕ дӕр интернет алцыдӕр, фӕлӕ чиныг дӕ къухмӕ куы райсай ӕмӕ куы бакӕсай интернетӕй, уӕддӕр уый иу не сты хорз. Чиныг чиныг у, мӕ чиныг кӕсын хъӕуы афтӕмӕй. Мӕ мӕнӕ ног проект, чи, национальный проект России ахӕм программӕмӕ гӕсгӕ махмӕ тынг ба Алагиры районы тынг нын баххуыс кодта. Нӕ цыппар библиотекӕйы нын ремонт скодтой. Ногхъӕуы, Межуры, Фиагдоны, Дзӕрикау мӕ балхӕдтой, срӕсугъд сӕ кодтой, ахӕм дзӕбӕх ремонттӕ скодтой, ног мебель балхӕдтой, ног чингуытӕ балхӕдтой. Ӕмӕ мӕнӕ ног программӕ цы уыдзӕн, иннӕ мӕнӕ технологиты программӕ чи у, уый та нын ацы аз скӕндзысты алы хъӕуы дӕр, алы библиотекӕйы дӕр интернет уыдзӕни. Мӕ мах дӕр цин кӕнӕм, что байдыдтой кӕнын ацы программӕйы, Суададжы дӕр ремонт кӕнын байдыдтой. Мӕ мах хъӕумӕ кӕсӕм, мах дӕр ӕмӕ ног хабар абон цингӕнгӕ фехъуыстам, нӕ республикӕйы хицауад нын радтой хца, цӕмӕй балхӕнӕм ног чингуытӕ, ӕмӕ сӕ куы балхӕнӕм, уӕд сӕ ӕнӕхъӕн районы цӕмӕй нӕ фондтӕ фӕфылдӕр уой ног чингуытӕй, дзӕбӕх чингуытӕй. Ӕмӕ мах дӕр цин кӕнӕм абон дӕр. Райсомӕй радиотеттӕ дзырдтой, газеты дӕр рацыди, хца нын дӕттынц чингуытӕн. Мӕ цингӕнгӕйӕ ӕмӕ мын бафӕдзӕхстой нӕ чызджытӕ, нӕ коллектив, рарфӕтӕ ракӕн. Мӕ ӕнӕхъӕн коллективӕй арфӕ кӕнын се ппӕтӕн иуылдӕр ацы фадӕттӕ мӕнӕ цы аивта технологи уыдзӕн ремонт, уыдон нӕ хицауадӕй аразгӕ сты, мӕнӕ нӕ республикӕйы хицауадӕй, нӕ Алагиры хицауадӕй, мӕнӕ нӕ сӕрлӕууӕг махмӕ Дзугкойты Дзамболат зонынц ӕй бирӕтӕ республикӕйы, уый дӕр нын тынг ххуыс кӕны, нӕ балӕууы нӕ размӕ, мӕнӕ цыдӕриддӕр фӕкӕнӕм, ххуысгӕнӕг нын тынг у. Мӕ сын арфӕтӕ кӕнӕм се ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ ног программӕтӕ куы уа, уӕд ма республикӕйы кӕмӕн не скодтой ремонттӕ, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр куыд скӕной, ма Алагиры районы дӕр ма мӕнӕ горӕты ма баззадыстӕм централон библиотекӕ, горӕты библиотекӕтӕ. Мӕ мах дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй мах дӕр срӕсугъд уӕм ӕмӕ мӕнӕм нӕ чингуытӕ чи кӕсы, уыдон зӕрдӕрайгӕй нӕм куыд цӕуой, ӕнӕуый та сын стыр бузныг, ӕнӕниз сӕ Хуыцау уадзӕд, ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылыз амондджын уӕд. Стыр бузныг сын ма ног программӕтӕ куы уой, уӕд библиотекӕтӕм кӕй ӕххуыс кӕнынц, хёй цин кӕнӕм мах дӕр семӕ. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕнут, хъӕуты, зӕгъӕм, Ирвана Михайловская, нӕ? Зӕгъӕм, Алагир уӕддӕр район у, нӕ ӕмбарӕм ӕй, ӕмӕ уым уӕддӕр фылдӕр адӕм уыдзӕн, стӕй уыйадыл хъӕутӕй дӕр цӕудзысты, фӕлӕ уӕддӕр Ирвана Михайловская та куыд у? Интернет уым ис библиотекӕйы? Интернет дӕр нӕм ис. Махӕн ӕртӕ азы размӕ нӕм байгом ис ног культурӕйы галуан. Ног программӕмӕ гӕсгӕ хӕссы Джыккайты Шамилы ном. Цӕмӕ гӕсгӕ хӕссы Джыккайты Шамилы? Афтӕ нӕ бафӕндыдис. О, хъӕуы адӕмы афтӕ бафӕндыдис се ппӕты дӕр. Ӕрӕджы скодтам литературон изӕр. Шамилӕн уыди йӕ мысӕн бон. Архайдтой дзы иууылдӕр нӕ чиныгкӕсджытӕ дӕр, скъоладзаутӕ дӕр, горӕтӕй дӕр фӕхуыдтам артисты ӕмӕ тынг дзӕбӕх ацыди нӕ бӕрӕгбон. Тынг райдзаст галуан нын у, библиотекӕ дӕр уӕдӕ афтӕ, рӕсугъд, хъарм. Ну, тынг дзӕбӕх алцӕмӕй дӕр. Кӕй зӕгъын, уавӕртӕ уӕм ис нӕ библиотекӕйы? Иууылдӕр нын сты уавӕртӕ дзӕбӕх. Мӕ ныр дӕ бон Тамара куыд загъта, афтӕмӕй, дам, пенсионерты дӕр, дам, зӕгъгӕ, арӕх цӕуынц нӕ библиотекӕмӕ. Мах дӕр сӕм нӕхӕдӕг цӕуӕм, кӕмӕн йӕ бон нӕу цӕуын, тӕрсгӕ чи кӕны, нырма уӕддӕр низ, низ у. Ӕмӕ нӕхӕдӕг сӕм фӕцӕуӕм ӕмӕ сын чингуытӕ фӕхӕссӕм. Ӕмӕ уыдон дӕр иронау фӕкӕсынц. Мӕ агурынц ног чингуытӕ. Уыдон, дам, бакастыстӕм. Ног чингуытӕ, дам, нӕ хъӕуы. Ног чингуытӕ ис дуканиты, дзӕбӕх чингуытӕ. Мах махӕн чингуытӕ дӕр нӕй библиотекӕмӕ йе рбалхӕндзыстӕм, сӕм дзурдзыстӕм, рацӕут, ӕмӕ уын бахӕсдзыстӕм ног чингуытӕ. Так что цин кӕндзысты. Уыйадыл ма музейтӕм дӕр стыр ӕргом здахынц, нӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй. Ӕмӕ Фатимӕ, куыд хъуыды кӕныс, ногдзинӕдтӕм цӕттӕ стут? Зӕрдиагӕй нӕ фӕнды ногдзинӕдтӕ, цӕмӕй нӕ музейы спайда кӕнӕм. Нӕ музей хӕссы Зӕнджиаты Бабуйы ном. Уый уыди хъуыстгонд рухстауӕг, педагог Алагиры. Ӕмӕ Бабу ацыдис Маньчжуримӕ ӕмӕ йӕхи фыдӕбонӕй бакуыста ӕхца ӕмӕ Цъӕйы байгом кодта рӕуджытӕн, рӕуджыты низ кӕмӕ уыди, уыдонӕн рынчындон. Стӕй Алагиры аргъуан фервӕзын кодта, мӕнӕ аргъуантӕ халын куы байдыдтой, скодта дзы музей ӕмӕ бирӕ азты Алагиры аргъуаны кӕрты уыдис музей. Уый фӕстӕ йӕ экспонаттӕй ма цы баззади, уыдон рахастам мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕм и музей, уырдӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ зӕрдиагӕй кусӕм. Ис нӕм бирӕ фӕндтӕ. 1916 азы уыдыстӕм Мӕскуыйы фестивалы. Ӕмӕ уӕд рынчын сывӕллӕттимӕ куыд архайын хъӕуы, уыдӕттӕ уымӕ амыдтой тынг бирӕ. Ӕртӕсӕдӕ музейы дзы радзырдтой сӕ куысты хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕ пайда кӕнӕм. Уый тыххӕй ма бирӕ сывӕллӕттӕн нӕй фадат музеймӕ ӕрбацӕуынмӕ сӕм цӕуӕм хӕдзӕрттӕм, экспонаттӕ хӕссӕм ӕмӕ сын сӕ кой кӕнӕм. Стӕй ма Лагиры сси традици афӕдз цалдӕр хатты бӕрӕгбӕтты музейы экспозицитӕ рахӕссӕм паркмӕ ӕмӕ вӕййы музей под открытым небом. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ аразут, цӕгӕйдӕр цымыдисаг, ӕмӕ уыйадыл сывӕллӕттӕ дӕр се ргом здахынц, нӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕрмӕст районты ӕмӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕу нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы ӕндӕр рӕтты вӕййут, ома цавӕрдӕр мӕнӕ мадзӕлттимӕ, фестивальты ма архайут искуы? Вӕййы афтӕ ӕмӕ арвитут, кӕд уӕ куыстыты арвитут, мыййаг, цавӕрдӕр конкурстӕм? Нӕхимӕ цы конкурстӕ вӕййы, мӕнӕ районы конкурстӕ, мӕнӕ нӕм бадзырдтой живая этика, зӕгъгӕ, ахӕм конкурс нӕм алы аз вӕййы. Мӕнӕ фарӕстӕм боны скӕндзыстӕм живая этика. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, литературӕимӕ баст нӕ? Образование. Фыццаг бынат чи рцахста, уый Артекмӕ ацыди. Дыууӕ фыццаг бынаты уыдон Артекмӕ ацыдысты. Путевкӕтӕ сын радтой. Ахӕм конкурстӕ нӕм цӕуы. Иумӕ фӕкӕнӕм мах библиотекӕ ӕмӕ образование скъоладзаутимӕ. Уыйадыл ма Германы бирӕ библиотекӕтӕ раст зӕгъгӕ вӕййынц ӕхгӕд. Ӕндӕр хъӕуты афтӕ уыдтӕн-иу, мӕнӕ мӕ куысты фӕдыл-иу ацыдтӕн, ме ӕцӕгӕйдӕр уыдысты ӕхгӕд, ме хъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын дзы йӕ кусӕг нӕй, йӕ адӕм чи цӕуа, уый. Махмӕ ремонт куы уыди, уӕд ӕхгӕд уыдысты, ӕндӕр раны уыдысты. Мӕ сын ремонт куы скодтой, махмӕ ӕхгӕд нӕ вӕййы. Мах библиотекӕтӕ дӕр иууылдӕр кусынц. Мӕ уыйадыл цӕмӕ гӕсгӕ цыма афтӕ у, сымахмӕ гӕсгӕ цӕмӕ сых кӕнынц библиотекӕ? Кусӕг дзы нӕ вӕййӕм, ничи цӕмӕ Кӕд уазал вӕййы зымӕджы. Уазал тыххӕй. Сӕрдыгон дӕр иу хгӕд уыдысты. Сӕрдыгон дӕр иу хгӕд уыдысты. Мӕ дын нӕ зӕгъдзӕн, мах хгӕд нӕ уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нал хъӕуынц кӕмдӕрты библиотекӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕ адӕмы куы бафӕрсай, ома ӕрыгӕтты дӕр уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн мӕ фылдӕр равзардзысты, фӕлтау мын мӕхӕдӕг мӕ телефонӕй бакӕсдзынӕн мӕ радзырдтӕ дӕр, цыдӕриддӕр мӕ хъӕуы, уый дӕр, цӕйнӕфӕлтау библиотекӕйы бадон ӕмӕ дуне чингуытӕм кӕсон. Фӕлӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр ӕндӕр хуызӕн куыст у. Дӕхӕдӕг ӕрбад мӕ чиныг ссар, нӕ? Чиныджы цавӕрдӕр мӕчтӕ ссар. Чиныгӕн дзы мбал нӕй уӕддӕр. Зонд цӕуы чиныгӕй ӕмӕ уый рох кӕнын никуы хъӕуы. Тамара, дӕ хорзӕхӕй. Ног технологитӕ нӕй, чингуытӕ сын ссарӕм, рахӕссӕм, мӕ телефон райсынц ӕмӕ сӕ сисынц, фысгӕ нал кӕнынц. Уже рӕстӕг ӕндӕр у. Раздӕр-иу сбадти-иу ныффыста, ӕмӕ-иу ӕй бахъуыды кодта. Ныр та сӕ телефоны сисы, ӕмӕ сӕ сӕхимӕ бакӕс, ӕвӕццӕгӕн, чингуытӕй сын ссарӕм, рахӕссӕм. Фӕлӕ уже фысгӕ нал кӕнынц. Фатимӕ, та куыд хъуыды кӕныс уыцы хъуыддаджы фӕдыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у чиныгмӕ ӕркӕсын, нӕ? Цӕйнӕфӕлтау Уый афтӕ у. Мӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ мах уже къорд азты фыссӕм магнитофонный лентӕтыл фыссӕм адӕм, кадджын адӕм, хъуыстгонд адӕм, зӕрӕдты. Ӕмӕ нӕ фонотекӕйы уже ис тынг бирӕ записьтӕ, уыдон систы уже архивтӕ. Ӕмӕ дзы ис ну, диссаджы записьтӕ, афтӕ мӕнӕ байхъусдзӕн, уӕд рагон адӕм цы таурӕгътӕ кодтой, уыдӕттӕ нӕм фыст Уыдон музейы сты, нӕ? Музейы. Ӕмӕ йӕ дарддӕр мӕнӕ куыд зӕгъут, технологон фӕрӕзтӕй нӕм куы фӕкӕсой, уӕд бӕргӕ тынг хорз уыдзӕнис. Мӕ дзы уыйадыл мӕнӕ загътай, зӕгъгӕ, архивтӕ уым ис, нӕ? Ӕмӕ уыцы архивты фылдӕр кӕй сфӕлдыстад ис адӕмон ӕви Архивты ис Алагиры районы цӕрджыты, ома курдиатджын адӕмӕн сӕ царды хабӕрттӕ, сӕхӕдӕг интервьютӕ сӕ истам, ӕмӕ уыдӕттӕ куыд ныдздзырдтой, афтӕ сӕ ныффыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ библиотекӕты дӕр хъуамӕ ахӕм ӕрмӕджытӕ уой, нӕ? Мӕнӕ аудио, видео ма афтӕ дарддӕр уыдон дӕр хъӕугӕ сты. Сты уыдон дӕр библиотекӕты. Ма уыдон та цӕимӕ баст сты мӕнӕ библиотекӕты фылдӕр? Уыдон дӕр адӕмы сфӕлдыстадимӕ? Фылдӕр адӕмы сфӕлдыстадимӕ. Ххуыс кӕнынц сын куыстӕн ӕххуыс кӕнынц тынг. Технологитӕ, компьютертӕ дӕр, ксерокстӕ цы уыдон нӕ куысты архайӕм семӕ. Ма Алагиры районы хицауад та цавӕр цӕстӕнгас цавӕр цӕстӕнгас сӕм ис мӕнӕ библиотекӕтӕм? Ӕргом здахынц? Нӕ хицау махмӕ тынг ххуыс кӕны махӕн. Тынг-тынг. И то се ппӕтӕн дӕр Дзугкойты Дзамболат бадзурӕм, афтӕмӕй афтӕмӕ алцы хъуыддаг дӕр сараздзӕн, йӕ бон куы уа, уӕд скӕндзӕн. Ӕз ма хъуыды кӕнын мӕхӕдӕг мӕнӕ мӕ хъӕуы библиотекӕйы куы уыдыстӕм, уӕд-иу сӕйрагдӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ акодтой ӕмӕ ма нын-иу уым дӕр сарӕзтой алыхуызӕн мадзӕлттӕ. Уыйадыл ма нын-иу фыццаг нал хъуыды кӕнын, кӕцы къласы уыдтӕн, уый мӕ гӕсгӕ райдиан кълӕстӕм ацыдыстӕм, ахӕм гыццыл экскурси дӕр ма нын скодтой, зӕгъгӕ, чингуытӕ кӕм цы, цавӕр. Фӕлӕ фӕстӕ горӕтмӕ куы ссыдтӕн ӕмӕ куы федтон мӕнӕ нӕхи библиотекӕтӕ, уӕд загътон, ӕвӕццӕгӕн ма ӕз дӕр диссаг ранмӕ бахаудтӕн. Уымӕн ӕмӕ ам цы бирӕ алыхуызон чингуытӕ, уыйадыл ма алы хайад дӕр сты, ома сӕрмагонд алкӕмӕн дӕр йӕхи хайад афтӕмӕй. Сымахмӕ дӕр афтӕ сты дихгонд, ома куыд цӕуынц? Махмӕ дӕр афтӕ сты, стӕй кӕстӕр кълӕсты ахуырдзауты ӕрбахонын байдайӕм библиотекӕмӕ, базонгӕ сӕ кӕнӕм чингуытимӕ. Нӕ куыст уымӕй райдайы, уымӕн ӕмӕ уыдоны кӕстӕр кълӕсты куы нӕ сахуыр кӕнай ӕмӕ куы нӕ бауарзой чиныг, стӕй уӕд уый фӕстӕ ферӕгмӕ уыдзӕн уыцы куыст. Журы библиотекӕйы зоныс, Вера Борисовна куыста Сохиева, ныр та иннӕ кусы Нина Борисовна. Скъолайы куыста библиотекӕйы, психологӕй куыста, ныр та уым кусы. Тынг дзӕбӕх библиотекӕ у, тынг дзӕбӕх кусынц, сывӕллӕттӕ тынг цӕуынц. Уый тыххӕй ремонт сӕм уыди ӕмӕ йын ххуыс кодтой, афтӕ йӕ уарзынц библиотекӕ. Уыдон цытӕ къухӕй цытӕ кӕнынц, цы уыдонмӕ мӕ тынг уарзынц, библиотекӕмӕ дӕр уарзынц цӕуын. Хуыссын тынг бакодтой, чингуытӕ хӕссынмӕ цыдӕртӕ. Йӕ куы нӕ уарзиккой библиотекӕ, тагъддӕр ома бафснайӕм адӕм арӕхдӕр цӕудзыстӕм. Йе цалдӕр хатты-иу ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ-иу бирӕ-бирӕ сывӕллӕттӕ уыди, афтӕ уарзтой библиотекӕ. Дӕ хъӕуӕй. Уыйадыл уӕддӕр раст зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныртӕккӕ уӕддӕр ахӕм ӕргом ӕрыгӕттӕ се ргом нал здахынц уӕддӕр библиотекӕтӕм. Уый мӕмӕ гӕсгӕ бафиппайын хъӕуы, ӕмбӕхсӕн дзы ницы ис. Фатимӕ, ды куыд хъуыды кӕныс, Ерманы музей дӕр, библиотекӕ дӕр ног технологитӕ нӕ кӕд размӕ кӕнынц, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ раздӕр цы уарзтам, раздӕр цӕмӕ цыдыстӕм, мӕнӕн мӕмӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр цы уыд, уый гыццыл фӕстейӕ аззад. Афтӕ у. Мах сывӕллӕттӕн раздӕр ирон ӕгъдӕуттӕ кой кодтам, фӕлӕ фыццаг къласӕй дӕсӕймаг къласмӕ дӕм куы цӕуа уыцы сывӕллон, уӕд уже хистӕр кълӕсты афтӕ-иу сын загътам, ныр та сымах ӕрбацӕут исты уацимӕ, радзурут уӕ мыггаджы тыххӕй, уӕ мыггагмӕ цы ӕгъдӕуттӕ ис, уӕ альбомты цавӕр диссаджы къамтӕ ис. Мӕ ӕрбацыдысты ме зӕрдиагӕй алчидӕр йӕ мыггаджы кой кодта. Мӕ-иу тынг разӕнгард уыдысты. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, иу-дӕс азы размӕ нӕм уыдысты Венгрийӕ, Ясепри ӕрбацыдысты ӕмӕ тынг ныддис кодтой нӕ къухӕй конд дзаумӕтты сылгоймаджы дарӕс. Сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг диссаджы куырӕттӕ, басылыхътӕ кодтой, ӕлдымбыдтӕ. Ӕмӕ сӕм Тынг диссаг кастис ӕмӕ семӕ сылгоймаг, ахуыргонд сылгоймаг кӕугӕ дӕр ма скодта. Мӕнӕ, дам, нӕхимӕ цыдӕриддӕр ис, уыдон ирон адӕммӕ хӕстӕгдӕр не сты. Уыдон, дам, ам сымахмӕ федтам, зӕгъгӕ. Тамара, та куыд хъуыды кӕныс, уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ фӕсте нӕ аззадысты библиотекӕтӕ? Гыццыл баззадысты, уый тыххӕй мӕ цалдӕр азы Ермах гыццыл ниуын радтой ӕхца чингуытӕ. Мӕ ног чингуытӕ агурынц, ахуыр чи кӕны, уыдон дӕр, техникумы, институты чи ахуыр кӕны, уыдон ног чингуытӕ агурынц. Мӕнӕн иу радтой гыццыл ӕхца. Чингуытӕ тӕккӕ дзӕбӕхтӕ сты, фӕлӕ тынг зынаргъ сты. Ӕмӕ куы рбацӕуа цалдӕр хатты ӕмӕ куы бафӕрсай, уыцы чиныгмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын куы зӕгъай, нӕй нӕм, уӕд нал ӕрбацӕудзӕн, ацӕудзӕн ма агурдзӕн. Стод чи ахуыр кӕны, скъоладзаутӕ дӕр, студенттӕ, уыдон цӕуынц. Фӕлӕ уже куы фӕвӕййынц, ӕз дӕ ныртӕбон дӕр загътон, уже афтӕ нал фӕцӕуынц библиотекӕмӕ, уже куыст агурын байдайынц. Мӕ цӕугӕ дӕр акӕнынц, Мӕскуымӕ ацӕуынц, дарддӕр ацӕуынц, сӕхицӕн куыст агурынц. Ӕндӕр чингуытӕ куы уаид, мӕ фӕдзурын мӕм ме мбӕлттӕ, ме мкусджытӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома мӕ ацы чиныг агурынц, мӕ мӕм нӕй, ды та нӕм хуыл кӕныс, цӕмӕн дзы ӕрвыстай. Мӕ зӕгъын, ныр абон тынг бацин, дӕбон дӕр ма дзырдтон, абон тынг бацин кодтам, уый ӕхца нын радтой, мӕ куыддӕр ӕрцӕуой районмӕ, афтӕ ацӕудзыстӕм мӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ Владикавказы чингуытӕ, уыдон арӕхдӕр мӕнӕ Дом книги нӕ Томаева уым фелхӕнӕм. Дзӕбӕх чингуытӕ дзы вӕййы, тынг дзӕбӕх нӕм фӕкӕсынц, тынг дзӕбӕх чингуытӕ нын равзарынц, махӕн хуыз кӕнынц. Фӕлӕ ма мын иу йед зӕгъын мӕ мӕнӕ хӕсты тыххӕй ма Хӕдзары цы хӕдзары цардтӕн, дыууӕ хӕдзары уыди иумӕ Алагиры Къостайы уынджы. Мӕнӕ ам цардысты, иу дӕр дзы нал и, ветерантӕ, хӕсты чи уыди, уыдон. Мӕнӕ чызджытӕ афтӕ зӕгъынц, библиотекӕ первый этажы библиотекӕйы городская Бараковы номыл, Гино Бараковы номыл библиотекӕ. Мӕ Гъедам ацы хӕдзары чи цӕры, чи царди ӕмӕ нал сты, фӕлӕ, дам, хӕстон адӕм уыдысты, мӕ бессмертный полк стыр рудзгуытӕ нынимӕ сӕ уым равӕрдтам. Уыцы дыууӕ хӕдзары чи кодта. Мӕ та читательтӕ чи ӕрбацыди, мӕ ӕз дӕр ӕрбахӕссон мӕнӕн дӕр мӕ бабу, мӕ деду уыди, мӕ, мӕ фыдыфсымӕр, афтӕтӕ мӕ Мы сын загътам, то бабше рахӕссут сӕ. Мы сӕ бакодтам, рудзгуыты сӕ бакӕнӕм. 9 мая, 22 июня дӕр сӕ бакӕнӕм. Мӕ адӕм цӕуынц мӕ кӕсынц. Мӕн тынг традици уже ӕхсӕз азы кӕнӕм афтӕ. Мӕ дӕр мӕнӕ мероприяти куы фӕвӕййы, уӕд сын фӕдзурын, искӕмӕн хӕсты чи уыди, рахӕссут йӕ къам, мӕ йӕ бакӕндзыстӕм. Мӕнӕ первый библиотекӕйы Гино Бараковайы номыл мӕ тынг дзӕбӕх традици у. Рох куыннӕ кӕной гыццыл сывӕллӕттӕ, урок мужества тетты нӕ фӕкӕнӕм изӕр вечертӕ уыцы темӕйыл, военно-патриотический темӕйыл. Мӕ зӕгъын, уадз мӕ сывӕллӕттӕ зоной. Ацы хӕдзары чи царди, мӕ иннӕтӕ дӕр, сӕ мыггӕгтӕ сын вӕййы мӕ сӕ зонынц. Ой, тынг дзӕбӕх традици у. Азымӕ адӕм зоны иуылдӕр. Уый дӕр стыр ӕвӕрӕн хаст цӕуы дӕр культурӕмӕ дӕр, уыйадыл ахуырадмӕ Чингуытӕ цӕуынц ӕмӕ агурынц чингуытӕ хӕсты тыххӕй цӕмӕй бакӕсой, уый. Уыдон куы феной, уӕд бацӕуынц мӕ мамӕ чиныг ратт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Михайловскийтӕ. Мӕнӕ азы кӕрон хистӕр къласы ахуырдзаутӕ сӕхи фӕлварӕнтӕм цӕттӕ кӕнын куы райдайынц, уӕд афтӕ вӕййы, мӕнӕн литературӕ фаг дӕр нал фӕкӕны. Афтӕ, афтӕ. Нӕ нын фаг кӕнынц чингуытӕ. Ерма кӕд бар ис, уӕд мӕ зӕгъын фӕнды мӕнӕ ацы журналы тыххӕй. Ногдзау? Ногдзау. Чи йыл бакусын байдайы, уыдонӕн стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ ацы журнал у кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн куыд, куыд ирон ӕвзагмӕ литературӕйы чиныг, афтӕ. Ам ис алцыдӕр базонӕн ис ацы журналӕй. Бӕрӕгбӕтты тыххӕй, ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй, ирон ӕгъдӕуттӕ, этикет, аргъӕуттӕ, аивад, стӕй ма хорз цӕмӕй у. Иу сыфыл дзы радзырд фыст вӕййы иронау, иннӕ сыфыл та уырыссагау. Тӕлмац цы цӕуы, нӕ? Тӕлмац цӕуы ӕмӕ уый кӕстӕр скъоладзаутӕн дӕтты стыр пайдадзинад. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Библиотекӕйы исын ацы журнал, фӕлӕ мӕм хер исчи куы ныццӕуа, уӕд мӕм иу журнал дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ къухӕй къухмӕ исынц ӕмӕ йӕ кӕсынц. Стыр бузныг. Махмӕ нӕй. Куыд ӕм кӕсыс махмӕ та? Хъӕуынц йӕ журналтӕ дӕр? Махмӕ ис цалдӕр азы. Алкӕй дӕр. Куы истам, цалдӕр азы нымбырд сты, фӕлӕ ног цалдӕр азы нӕ райстам. Нӕ исӕм. Нӕй, фадӕттӕ нӕй. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас цымыдисаг рауад, уыйадыл куыд библиотекӕты дӕр, афтӕ музейты дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуыддаг хорзырдӕм аивдзӕни. Сымахӕн бузныг, кӕй ӕрбакодтат, уӕ фембӕлдмӕ стыр бузныг. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.